Oke, sisain 10.000 aja, kasih. Tampar lu. Buset, tenang aja lu, jangan kata tupil. Muke lu nih kalau ada yang jual, gua bayarin. Enak aja lu Kang Jaga lu. Mana? Mana duitnya? Iya, lu nggak tahu apa nih duit gue. Waduh. Gue baru gajian. Tuh, gua bayar di muka. Tuh, Aduh. Gua bayar. Bayar tinggal bayar, mata gua nih kecolok bego. Ah. Ini duitnya, Iya. ini Mana barangnya. Nih, tuh. Masya Allah, aduh. Ambil. Ah, begini. Sekalian lu promosiin. Ini bisnis yang paling hebat, yang paling mantep. Kadang-kadang, wah gue salut sama lu. Ah, Samin. Gue demen sama lu. Otak lu kadang Pinter. bejat. Gila, gila. Gua garot nih. Udah cepetan tuh. Tapi gue cobain dulu ya. Ah. Aduh, pakai dicemek-cemek lagi. Waduh, bagaimana rasanya? Tuh, mulai dah. Nah, ini dah, ini. Nah, begini nih. Nah, tuh. Tuh gua kata juga apa tuh? Nah, ngapa tuh? Kayak ayam. Min. Nah. Gue udah kayak terbang, Min. Tuh, kata juga. Gue udah mulai ngerasain ngelayang-layang nih, Min. Di bulan keadaannya bagaimana, Lim? Berantakan, Min. Ini muka gua. Muka gua dicemek-cemek. Ngomong-ngomong, gua kayak artis gak? Kayak artis. Wajah lo, Min. Kayak burung celepuk. Waduh, macem-macem lo. Gua garot. Ini nggak beres urusannya nih. Ya Allah, kita kepengen pergi ke bulan kayak si Entong. Kabulkan ya Allah. Amin. Aja kamu, cepetan, nggak sabar nih, Mak. Lu orang pada mau kemana? Ha? Bang Salim, kita pada mau ke bulan. Ke bulan? Iya. Enggak aja lu pada mau pergi ke bulan. Lu mendingan dengerin gue ya. Gue punya resep mutakhir buat lu orang yang pada pengen pergi ke bulan. Resep mutakhir. Nih obatnya. Bang Salim, pil apaan tuh? Ini namanya pil astronot. Buat astronot yang pada mau pergi ke bulan, ya. Tapi hari ini Bang Salim lagi baik. Lu bakalan gua kasih atu-atu gratis. Ntar kalau lu pengen lagi, buat yang berikutnya lu harus bayar sama gue, ya. Bayar, bayar. Iya. Nih, Mamat satu. Sini. Iya, atu-atu. Jangan jatuh, Iya, bocor. sabar. Lu minum, ntar lu bakalan ngerasain. Giliran lu, Mat. Ya, habis. Ah, lu tenang aja, Mat. Lu kagak usah pakai air, ya. Cukup gua geplak. Gua heran sama lu, Tong. Lu bisa ke bulan, cuma naik pesawat mainan. Orang-orang kampung di sini aja pada kagak bisa. Iya kali mah. Mungkin ada rezeki Tong, ya kan? Iya emang lu rezekinya, Tong. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Waduh. Mau ngapain lu kemari? Enggak, Po, enggak. Ayo cuma kangen, pengen nyium kentut Empok. Kangen-kangen. Udah cepetan deh, mau ngapain? Ya, cuma pengen ngomong, Po. Ya udah mau ngomong apaan? Cepetan. Bentar. Tong, lu tutup kuping lo ya. Soalnya Bang Salim ngomongnya suka ngeres. Waduh, tenang aja, Po. Kagak usah pakai ditutup ya. Biarin Entong denger. Orang aja cuma pengen ngajak Empok pergi ke bulan. Gratis, Po. Mumpung gratis. Ya, nih, ayo lagi ke bulan. Mau ngajak mesra-mesraan berdua sama Empok. Tuh kan, emang bener-bener lo ya. Udah lu pergi aja sendiri. Lu pasti gara-gara orang kampung kan pengen ikut-ikutan pergi ke bulan sama Sintong. Udah lu sana pergi. Kagak usah ajak-ajak gue. Ah, bagaimana kita pacaran kalau nggak diajak? Ya udah sana sendirian. Hebat deh. Lu jangan sembarangan deh keplak-keplak laki gebetan gue. Siapa yang noyor-noyor dia? Lu tadi gue liat lu beginiin pala dia. Gue kagak begitu, Po. Nih begini nih. Nih. Hargain gue dong. Ini kan laki gue. Ih, laki lu ambil aja tuh sana. Udah bang, kita pergi aja yuk dari sini yuk. Jangan ladenin nih, janda gila. Kita ngeplay aja yuk ke bulan lagi kayak kemarin. Nih gue udah punya pilnya nih, ya. Masa gue jalan sama makhluk bulan lagi sih? Udah cepat nyok. Makhluk bulan. Hehehe. juga beli pil astronot. Buat pakai sisain 10.000 aja, kasihan. Ngapa ya kau enak kayak ya? Hah? Enggak, Mama ke. Mamat lagi ngebersihin pakaiannya Mama ke. Habis tadi Mamat lihat berantakan. Sekalian juga nanti Mamat mau ngepel ya. Boleh ya Mama ke? Jadi anak mama ke rajin ya? Tumben. Ah, siapa dulu dong anaknya Mama ke? Heh, anaknya mama ke kan rajin. Hah? Wis beresi klambine mama ke, ngepel lantai, terus beresi kasurnya mama ke. Nek wis beres kabehan. Bersihin dapur, ya. Oh, mama ke nonton TV. Alah, mana sih nih si bos Mamat? Janji abis maghrib, apa gini hari belum datang. Payah. Nah, itu dia si bos Mamat tuh. Tuh. Iya. Tuh, si bos, bos. Si bos. Udah pada kekumpul belum duitnya? Nih, udah nih. Nih. Ini. Duit aja lu kagak sabaran. Tunggu gue hitung ya. Cukup kagak, Bos? Ya, segini mana cukup buat beli pil astronot. Coba sini, Siti yang hitung. Nah, kita kan harus beli pil astronot supaya bisa ke bulan. Sini. Ada apa? Sini. Lo mau lewat jalan sini? Iya, emang kenapa? Lo bayar dulu uang keamanan. Enak aja lo gak jebengkak. Ini jalan umum, bukan jalan tol. Pakai bayar segala. Bocah kecil, gua gebuk lo. Ya. Duit lo sini. Enak. Lama lu. Lari lu. Sini setor. Bos, itu sintong tuh. Pucuk digital telah tiba. Sintong lo. Tong, kan lo kan udah ke bulan naik pesawat-pesawatan gua. Nah, jadi lo mesti bayar ongkosnya. Cepet. Kagak duit, Mat. Lo nantangin gua lo. Aduh. Aja pada berantem di mari lo. Tong, Ipe, lo jalan dah. Ini urusan Bang Salim. Ya, Ya udah. jalan. Makasih Bang Salim. Iya. Sama-sama. Galak-galak lo. Belum pernah apa gue gamparin sampai angus lo. Bang Salim lepas. Begini Bang Salim, Aye kan pengen beli pil astronot. Jadi Aye tuh pengen malakin Sintong supaya bisa dapet duit gitu. Gitu. Ya udah, ini gue kasih, tapi duitnya mana dulu? Sini. Barangnya dulu, baru duit. Iya benar Pak. Tuh. Ayo. Ayo Mat. Udah, jalan lu semua. Aduh. Ayo Mat. Ayo Mat. Waduh. Jalan nih. Kurang ajar lu. Dasar bocah ingusan. Air-air ini di kampung kita nih lagi pada heboh semuanya. Pada kepengen pergi ke bulan orang kampung ini. Nah setelah gue lacak, inti permasalahannya ada di lo, Tom. Sekarang pertanyaan gue lo jawab dengan jujur, ya. Apa benar lo pernah pergi ke bulan? Bener Pak Ustadz? Hah? Benar. Tong, sotai lo. Baru sekali pergi ke bulan aja lo. Laganya kayak berkali-kali pergi ke bulan. Nah kita nih yang udah berkali-kali pergi ke bulan. Lu jangan bikin gue penasaran dong. Coba sekarang lu buktiin, bisa nggak lu pergi ke bulan? Oh, boleh Pak Ustadz. Ayo Mat. Ayo berani Pak Ustadz. Ayo.